قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аввал башлап барыгъызны да, барыгъызны да къутлама сюемен, къардашлар, уллу байрам булан. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу Арапа гюнню баракатлы гюнлерден этсин. Бугюн этежек ва этген тюрлю-тюрлю ибадатланы Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Гьали Арапа тавгъа барып гьаж къылма айланагъанланы гьаж ишлерин Аллагьу Таала къабул этсин, юрегинде тутгъан гьар бир яхшы муратларына, ниятларына етишме Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Бугюн бизге барыбызгъа да уллу сююнчлю гюндюр, къардашлар. Бир керен тюгюл, эки керен. Бир янында, къардашлар, жума гюн, жума гюн бусурманланы байрамы, экинчиси бугюн жума гюн, Арапа гюн жума гюнге раслана. Айта китапларда, алимлер айта деп эшитгенмен, китапларда гёргенмен, къардашлар. Эгер де Арапа гюн жума гюнге расланса, 70 керен артыкъ болур савабы деп айтып. Я Аллагь, Аллагьу Таала шолай уллу даражалагъа етишмеге бары гьажилерибизге, барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу Арапа гюнню байрам болмакълыгъына, къардашлар, кёп затлар бардыр. Себеп болмакълыгъына, байрам болмакъгъа себеп болмакълыгъына кёп затлар бар. Шо себеплерден бириси, къардашлар, Арапа гюн болгъан заманда Аллагьу Таала бизге ислам динни камил этип савгъат этип бергендир, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала о гьакъда сёйлей туруп айта: بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Бу Арапа гюн болгъан заманда мен сизге, дей Аллагьу Таала, айта, ислам динни камил этип бердим. Сизге этилеген бары ниъматланы, Аллагьу Таала ниъматланы, Аллагь артда да ёкъдур, къардашлар, шо ниъматланы барысын да камил къайдада тамам этип мен сизге бердим деп айтды, къардашлар. О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта бугюн: يوم عرفة ويوم النحر وأيام منى عيدنا أهل الإسلام. Къурбан байрам болсун, Арапа гюн болсун, Къурбан байрамдан сонг гелеген, Мина авлакъда токътайгъан уьч де гюн, ташрикъ гюнлери болсун, шолар бизге, бусурманлагъа уллу байрам деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Байрам болмаймы, къардашлар, Аллагьу Таала шариатны, ислам динни халкъгъа савгъат этип бергенден сонг. Бу сыйлы гюнлер, къардашлар, байрам бола. Бу сыйлы гюнлер байрам болгъандан сонг, сыйлы болгъандан сонг, бу сыйлы гюнлерни де ичинде этилеген ибадатлар да яхшыдыр, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Дуаланы лап да яхшысы Арапа гюн этилген дуадыр, дей. Мисал учун, этилеген дуаланы арасында лап да яхшысы болажакъ, эгер де биз жума намазда болсун, жума намаздан сонг вакъти болсун, къардашлар, бугюн этген дуалар. Дуаланы лап да яхшысы Арапа гюн этилген дуадыр. Мен де ва менден алда гетген пайхаммарлар да айтгъан сёзлени арасында лап да яхшысы шу Арапа гюн болгъан заманда: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп айтагъан калимадыр деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, муну Арапа гюн деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Башгъа риваятларда геле, عشية عرفة, ай, Арапа гече деп айта. Арапа гечеде, Арапа гюнде шу калиманы айтмакъ булан Аллагьны янындан лап да уллу сыйлыкълагъа етишген адам болур деген затны айтмагъа сюе, къардашлар. Бу сыйлы гюнлер Аллагьны эсгермек бек уллу талайлыкъдыр, бек уллу насипдир. Неге? Неге тюгюл Пайхаммар алайгьиссалам айта: وما شيء أنجى من عذاب الله من ذكر الله. Дагъы артыкъ уллу жагьаннемни азабындан къутулмакълыкъ болмажакъ Аллагьны эсгермекликден таба болуп тюгюл эсе. Лап да бек биринчи Аллагьны азабындан къутулмагъа сюеген ишлер этмеге сюе буса, Аллагьны кёп эсгерир дей. Гьали бу уьстюбюзге гелип турагъан гюн де лап да сыйлы гюнлерден бириси болгъандан сонг, ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калима да, Мугьаммад алайгьиссалам айтагъангъа гёре, оьзю де алда гетген пайхаммарлар арасында лап да арив, асил сёзлерден болгъандан сонг, шу Аллагьны эсгермеклик болгъандан сонг шу калиманы айтса, къардашлар, шу сыйлы гюн болгъан заманда, шу адам, иншааллагь, шексиз, шу гелген гьадислеге гёре, жагьаннемни азабындан къутулмай къалмас. О себепли, къардашлар, шулай сыйлы гюн гелген заманда нечакъы бола бусакъ да шу ла илагьа иллаллагь вагьдагьу деген калиманы кёп айтайыкъ. Ва ман къала лайлатал ид, байрам гече ким айтса дей, гьали бу гече, маркача намаздан сонг, ла илагьа иллаллагь вагьдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир деп айтагъан калиманы бу гече, байрам гече, маркача намаздан сонг ким 400 керен айтса, катабаллагьу таала лагьу савабу итқи миати ракъаба. 100 къулну азат этгенде къазанмагъа болагъан зувапгъа етишир. Эгер де 400 керен айтса, маркача намаздан эртен намаз болгъунча. Гьали бу гелеген уьстюбюздеги. Сонг оьзюню сёзюн узата туруп дагъы да айта. Ва ин къалагьа алфа марра канат фидаугьу минан нар. Эгер де 1000 керен айтса, маркача намаздан эртен болгъунча, шу гелеген гече 1000 керен айтса, оьзюню чархын жагьаннем отундан сатып алгъанлардан болур дей. Къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Гьали маркача намаз болгъан заманда намазлар къылып, зугьаны алып, буквально бир сагьатны ичинде 1000 керен айтып бола. Ла илагьа иллаллагь вагьдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир бир керен айтса, иншааллагь, шу гелген хабарлагъа гёре, къардашлар, шу адам Аллагьны алдына токътагъан заманда оьзюню чархын жагьаннем отундан, Аллагьдан жагьаннем отундан сатып алгъанлардан болур. Шу калиманы айтгъан саялы. Шу калиманы айтсанг, мен сени чархынгны жагьаннем отундан къутгъарарман деген маънасы бар, къардашлар. Бу сыйлы гюн, къардашлар, тюрлю-тюрлю ибадатланы оьтгерме гёрсете. Ва рувия ан Расулиллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелди. Ман салла арбаа ракаатин фи явми Арафа, маркача намаз болгъунча Арафа гюн ким намаз къылса дей, дёрт ракаатны, якърау фи кулли ракаатин фатигьатал китаб, гьар алгьамдан сонг, биринчи, экинчи алгьамдан сонг, бир керен инна анзалнагьу фи лайлатил къадр, бир керен иза зулзилатил арзу зилзалагьа, бир керен къул я айюгьал кафирун, уьчер керен къул аузу бираббил фалакъ, къул аузу бираббин нас. Къарагъыз, Къуран охуйгъан адамлагъа нечик уллу ниъмат бар, къардашлар. Гьали Къуран охумай барсагъыз, шу гьали мен эсгерген сыйлыкъгъа етишежек. Къуран охуп билегенлер шуну мен айтагъан зат этежек, мен айтагъан зат этмек булан, иншааллагь, Аллагьдан уллу талайлыкълар болур, къардашлар. Гьали шулай намазны къылса, инна анзалнагьу фи лайлатил къадр, иза зулзилатил арзу зилзалагьа, эки, сонг къул я айюгьал кафирун, уьч, бирер керен. Фалакъны, Насны уьчер керен. Шуну дёрт ракаат намаз къылса, гьар алгьамны артында шуланы охуса, дёрт ракаат къылып битип, дагъы да артында дагъы да экинчи дёрт ракаатны къылса, шондан сонг астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь 33 керен айтып, дагъы субгьаналлагьи ва бигьамдигьи деп 100 керен айтса, Аллагьу Таала шу адамгъа, бугюнге геле, маркача намаз болгъунча къылгъан адамгъа геле, Аллагьу Таала шу адамгъа женнетде 1000 терекни орнатар дей. Гьар терекни харбузну оьлчевюне гёре шулай емишлери болур дей. Шо тереклени япыракълары да нюрден этилинер, шону япыракъларына женнетге гирген адамны, шу намаз къылгъан адамны атын Аллагьу Таала язар. Уллу ниъмат тюгюлмю? Гьали Къуран охуйгъан адамгъа уллу сююнч. Къуран дарсгъа барагъанлагъа уллу сююнч. Адам Мугьаммат Амин гьажиге болуп, яда буса Дагьир гьажиге болуп, яда буса бу Шамсудинге болуп, яда Абакаргъа болуп, гьали мен де башлагъанман орта межитде дарс бермеге, магъа гелмек болуп, яда буса Аллагь къадриге, Къурангъа бармакъ булан да, сиз барагъанлар шу намаз къылажакъ, шу намаз къылып, шу адам шулай уллу даражалагъа етишежек, къардашлар. Бу гече, къардашлар, бу Арафа гюн 1000 къулгьу охумагъа да яхшыдыр. Ону гьакъындан китапларда Ибну Аббас радияллагьу ангьумадан гелген бир хабар бар. Ман къараа къул гьуваллагьу агьад алфа марра явма Арафа уътия ма саала. Эгер де Арафа гюн маркача намаз болгъунча, эгер де муна алып гьалда 1000 къулгьуну охуса, буквально бир сагьат, сагьат ярым, дагъы артыкъ къалмай, къардашлар. 1000 къулгьуну охуса, Арафа гюн маркача болгъунча, шондан сонг не зат тилесе, Аллагьу Таала шону тилевюне жавап бере. Эримей къоюп, бар затына 1000 къулгьу охуса, иман, дин бер дагъы деп айтып, Эгер де, къардашлар, мунда булай затлар бар, къардашлар. Эгер де ислам динге къаршы чыкъмайгъан яхшы затланы тилейбиз Аллагьгъа. Къардашлар, бирев оьлсюн, танадай болсун деп айтып этген заманда дуасына къабул этмес. Яхшы затны дуа этген заманда Аллагьу Таала ону дуасына жавап берер деп айтмагъа герек. Бу Арапа гюн оьзю Аллагьу Таала гьажилерден, Арапа тавда токътагъанлардан макътанагъан, безенеген гюндюр, къардашлар. Амма ону гьакъында сёйлей туруп айта Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, Арапа гюн болгъан заманда Аллагьу Тааланы айрыча рагьмусу болур дей ер юзюнде, кёклерде. Малайиклени алдында Аллагьу Таала макътанар дей, айтар: «انظروا إلى عبدي، إلى عبادي، أتوني شعثا غبرا من كل فج عميق، أشهدكم أني قد غفرت لهم». Гьей мени малайиклерим, къарагъыз, булар чангъа да батып, тюплери де бюрюшюп, опурагъы да нас болуп, шу къайдан гелди булар, Арапа тавда токътагъан. Гьей мени малайиклерим, мен сизин барыгъызны да бугюн шагьатгъа тутаман. Тангала Аллагьу Таала ялгъанчы деп айтып болмайгъан кюйде, мен сизин шагьатгъа тутаман, гьали айта тураман, шу Арапа тавда токътагъан адамланы мен гюнагьларындан гечдим деп айтып, Аллагьу Таала малайиклени шагьатгъа тутар дей. О заман малайиклер айтар: «يا رب، فيهم فلان وفلان». Гьей Аллагь, оланы арасында булай адамлар бар, булай адамлар бар деп, гьали айтабыз чы, о пуланча адам булай зат этгенде, иншаллагь, женнетге баражакъ деп айтабыз. Олай адамлар женнетге бара буса, нечик болагъан зат, булай гюнагьлары бар эди, булай гюнагьлары бар эди деп, гюнагьларын санама башлай, башлама къоюп, башлап къоя, къардашлар. Шону йимик булар да гюнагь этеген адамланы ахтарып болгъан буса ярай дагъы, гьей Аллагь, буланы арасында булай гюнагь этегенлер бар чы деп айтып айтар дей малайиклер. О заман Аллагьу Таала айтар дей олагъа: «قد غفرت لهم». Шу сиз айтагъан шу гюнагьлы адамлар буса да, мен шолардан гечдим деп айтар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу сёзлерден сонг айта: «فما من يوم أكثر عتيقا من يوم عرفة». Шу Арафа гюн болгъан заманда лап да кёп жагьаннем отундан чархларын азат этеген адамлар именно шу Арафа гюнге расланыр деп айтды. Деп айтмас герек. О саялы Абу Талиб уланы Али радияллагьу ангьу Арафа гюн болгъан заманда, обязательно тюгюл гьаждагъы адамлар гелмей, гьажда тюгюл адамлар да геле. Бу дуа эте болгъан: «اللهم أعتق رقبتي من النار». Гьей Аллагь, бу мени елкемни жагьаннем отундан къутгъар дагъы деп айтды. «وأوسع لي من الرزق الحلال». Гьей Аллагь, магъа сен гьалал рызкъыны эркин этип бер. Яманланы, пасикълени, инсанларда болгъан, жинлерде болгъан яман адамланы менден арек эт дагъы деп айтып, Али асгьаба дуа эте эди. О саялы бугюн болгъан заманда Аллагьгъа тилеме герек: «Гьей Аллагь, мени чархымны жагьаннем отундан къутгъар, мени азат эт, магъа гьалал кюйде ибадат этер йимик гьалал рызкъы да бер», — деп айтып, шу къайдада дуалар этмеге тийишли, къардашлар, шулай гелген заманда. О саялы айрыча Аллагьны рагьмусу кёп болмакъ саялы эпси бек шайтан ачувланар дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: шу Арафа гюнню ичинде шайтанны шулай бек ачуву, шулай бек тёбен болуп, бек униженный болуп, шулай битди, мен башгъа оьзге гюнлер ичинде гёрмеген эдим деп айтды. Шунчакъы да юреги ярылып къычыра дей. Азар шей болсун, магъа онча узакъ этип тургъан къыйынлыкълар бары пуч болду деп айтып, бек янчылар, бек къыйналар шайтан деп айтды, къардашлар. Бу гюнлер, къардашлар, бу Зулгьижжа айны оразалар тутмакъда бек макъталына. Зулгьижжа айны оразалар тутгъан заманда دفع الله عنه شر إبليس وجنوده. Аллагьу Таала иблисни де, ону аскерини де болмагъа болагъан яманлыкълардан Аллагь сакълар, эгер де шу 10 гюнню ичиндеги оразалар тутса. ولا يكتب عليه ذنب ولا خطيئة في ذاك الشهر. Ана ораза тутгъан адамгъа уллу сююнч. Шу 10 гюнню ичинде, тогъуз гюн бола да, къардашлар, шу тогъуз гюнню ичинде ораза тутгъан адам, нагагь шу Зулгьижжа айны ичинде гюнагь иш этген эди буса, шоланы гюнагьларын язмас Аллагьу Таала. Гечип къояр Аллагьу Таала. ويكتب الله تعالى اسمه من الشهداء السعداء. Ва Аллагьу Таала шу адамны талайлы, Аллагьны ёлунда жанын къазаватда шагьит болуп, жанын къурбан этген адамланы атларын язагъан ерлерде шу Зулгьижжа айны оразасын тутгъан адамланы атларын язар деп айтды. ولا يحرم منها إلا من كتب من الأشقياء. Талайсыз адамлар болуп тюгюл эсе, шу Зулгьижжа айны оразаларын къутгъармас деп айтды. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам айта: гьакъ кюйде Аллагьгъа ибадат этгенлерден болур, эгер де шу Зулгьижжа айны оразаларын тутуп болса. Къарагъыз, къардашлар, уллу сёз. Гьакъ кюйде Аллагьгъа, Пайхаммаргъа айтагъан камил къайдада ибадат этгенлерден болур Зулгьижжа айны оразаларын тутуп болса. О саялы дагъы сюннет оразалар да бек бакъды. Бир Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис бар. Аллагь учун деп айтып сюннет оразаны тутса, мисал, Зулгьижжада ай сюннет ораза, Аллагьу Таала шо адамны 70 йылны узагъына юрюр чакъы жагьаннем отундан арек этер деп айтыла, къардашлар. Гьатта бир-бир китапларда бар, Арапа гюнню оразасын тутгъан заманда Аллагьу Таала гетген ва гележек бирер йылда, эки йылны оразасындан, гюнагьларын Аллагь гечер. Гьали бир-бир алимлер айта, неге Ашура гюнню бир йылны гюнагьын гечер деп айта, неге Арапа гюнню ораза тутгъан заманда эки йылны гюнагьларын гечер деп айта. Шону маънасы недир деп айтып сорав берген заманда алимлер айта, Ашура гюню Муса пайхаммар булан байлавлу болгъан гюн. Арапа гюню Мугьаммад алейгьиссалам булан байлавлу болгъан гюн. Муса пайхаммардан Мугьаммад пайхаммар сыйлы болмакъ саялы, Ашура гюн, Муса пайхаммар булан байлавлу болгъан Ашура гюнюнден эсе эки керен артыкъ Аллагьу Таала зувапны язар дей, шу Арапа гюню оразасын тутгъан адамгъа. Шу ерде де Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны сыйлылыгъын билдирди. Дагъы да башгъа оьзге риваятлар да бар, къардашлар. صيام عرفة كفارة سنتين قبلهما وسنة بعدهما. Даже 3 йыллыкъ, 3 йылны капараты болур деп айта. Арапа гюнню оразасын ким тутса, алда гетген 2 йылны, бусурман йылланы 2 йылны гюнагьына капарат болур ва ондан сонг гелеген 1 йылны гюнагьына гечип чайылмакъгъа капарат болур деп айта. Гьатта бир-бир имамлар бар, кёбюсю айта гиччи гюнагьлар деп айта. Гьатта бир-бир имамлар бар, уллу гюнагьлар буса да Аллагьу Таала гечер деп айта. Эгер де инсан шу Арапа гюнню оразасын тутуп бажарса. Гьали гетген йылны гюнагьларын гечмек деген зат англашыла. Гелеген йылны гюнагьларын гечмек деп айтагъан зат маънасы недир дегенде, бугъар бир нече тюрлю маъна бере. Бирлер айта, шу гелеген йылны узагъына гюнагь этип къойса да, тутгъан оразасы саялы Аллагь гечер дей. Бирлер айта, Аллагьу Таала шу адамны гелеген 1 йылны узагъында гюнагьлардан сакълар дей, шу гюнагьгъа гирмей. Значит, мундан биз англайбыз, адам гюнагь иш этмек учун 1 йыл узагъына яшамагъа тарыкъ. Мундан алып айта, эгер де инсан Арапа гюнню оразасын тутса, гелеген йыл Арапа болгъунча шу адам оьлмес деп айта. Шулай уллу гюндюр, къардашлар, бу Арапа гюн. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Арапа гече болгъан заманда Аллагьу Таалагъа тилей эди: «Эй Аллагь, мени умматымны, халкъны гюнагьын геч», — деп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала айта: «Сени умматынгны, халкъынгны гюнагьларын гечдим, зулму этген адамлардан». О заман дагъы да Аллагьгъа тилей эди: «Эй Аллагьым, шу зулму этгенлерден де геч, эй Аллагьым», — деп айта эди Мугьаммад алейгьиссалам. Огъар Аллагьу Таала жавап бермей эди. Арапа гюн эртенине де жавап бермеген. Арапа гюн болгъан заманда. Артда къурбан гече болуп, Муздалифагъа чыкъгъан заманда Аллагьу Таала айтды: «Шу зулму этгенлерден геч». Къарагъыз бу сёзюне. О нечик бола бу зулму этген адамлар гечмеклиги? Ахыр къыямат гюн о заманда Аллагьу Таала айтады: «Гьей къуланча, сагъа шу Агьмат яда Мугьаммат дюньяда сав заманда зулму этген эди. Эгер сен шондан гечсенг, мен сагъа женнетлерде уллу даражалар бережекмен», — деп айтады. О женнетлени гёрген заманда Аллагьу Таала о адам оьзюне зулму этген адамдан гечер дей, къардашлар. Шолай зулмучу этген адамдан геч деп айтгъан заманда Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны тилевюне жавап берип, Муздалифагъа баргъан заманда шону тилевюне жавап берди. Шолардан да гечежекмен деп айтды. О заман арада заман гетгенде Мугьаммад алейгьиссалам бек иржайды, бек шат болду. Муну шатлыгъын Абубакар асгьаба, Умар асгьаба гёргенде айтды: «Я Мугьаммад алейгьиссалам, сени шат гёремен, болгъан зат сама ёкъ, неге кюлейсен?» — деп айтды. «Кюлемей нетейим? Аллагьу Таала мени умматымдан халкъны гюнагьларын гечген гёрген заманда бир уллу гьал тюшдю иблисге», — деп айтды. «Шогъар тюшген гьалны гёрген заманда кюледим», — деп айтды, къардашлар. Шулай уллу гюндюр, къардашлар, бу Арапа деп айтагъан. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу Арапа гюнню арив къайдада оьтгермеге Аллагь барыбызгъа насип этсин. Бу Арапа гюн, къардашлар, гьали къурбан гьакъында бир-эки сёз айтып къояйым. Арапа гюн, да, къурбан гюн. Къурбан гюн о лап да Аллагьу Таала оьзюню ичинде этмеге сюйген амаллар къурбан соймакъ, къардашлар. Къурбан деп айтагъан зат, къардашлар, къурбан гюню, къурбан гюнюнден сонг гелеген уьч де гюнню ичинде Аллагь къуллукъ болмакъ учун союлагъан гьайвангъа къурбанлыкъ деп айтабыз. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر». Сени яратып, еси болуп сакълап тургъан Аллагьу Таалагъа байрам намазны къылып, сонг артындан къурбан сой дей, къардашлар. Къурбанлыкъны гьукмусу имам Шафии, имам Агьмад мазгьабына гёре, имам Малик мазгьабдагъы гючлю сёзге гёре, къардашлар, къурбан соймагъа къатты суннатдыр. Имам Абу Гьанифа айта, къардашлар, ахыр къыямат гюн болгъан заманда эгер де инсан къурбан соймагъан эди буса, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шапааты шо адамгъа болмажакъ. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шапааты болмайгъан саялы, шондан шапааты магьрюм къалмасын учун къурбан союгъуз дей. О саялы имам Абу Гьанифадан гелген основной версия, къардашлар, къурбанны соймагъа борчдур деп айтып эсгериле. Къурбанны соймагъа деп айтып, биревню йибере буса, къардашлар, гьайванны сатып алмагъа деп айтып, мисал, етти адам бар буса, яшлар, бираз халаны сёзюне къоюгъуз, яшлар, бираз халаны сёзюне. Шо етти де адамны арасында алтысы шо адамгъа айтажакъ: «Улан, мен сени вакил этдим, гьали телефонларда бар, ютубда вакил этдим. Мени атымдан сюннет къурбанны гьайванны сатып алмакъ учун мен сени вакил этдим», — деп айтып, шо гьайванны сатып алагъан адам бар буса, шогъар ортакъчылыкъ этигиз деп, базаргъа барагъан адам вакил этежек. Гьали, мисал учун, къурбанны алгъан заманда эгер де бирев соя буса, къардашлар, шо етти де адам, етти адам бар буса, яда шо етти де адам телефонундан болсун, яда къырыйына барып буса да, шогъар айтажакъ: «Улан, мен оьзюмню атымдан сюннет болгъан къурбанны соймагъа мен сени вакил этдим», — деп айтып, вакил этежек къурбан соягъан адам. Соягъан адам да: «Улан, мени сюннет къурбан соймагъа вакил этген адамны атындан сюннет къурбан сояман», — деп, бисмиллагь, Аллагьу акбар деп айтып, къардашлар, олар къурбанны соя. Бу къурбан соягъан заманда гьайванлар, къойлар, айтсакъ, 1 йыл битип, 2 йылгъа гирген, эчкилер, къаратулар 2 йыл битип, 3 йылгъа гирген, тюе буса 5 йыл битип, 6 йылгъа гиргени болма герек. Амма бек семиз болмакъны уьстюнде бир айрыча породистый къойлар бар буса, 6 ай, 7 айгъа гирген сойса да ярай. Тек ярай буса да, йыл битгенин сойса яхшыдыр дей, бу къойланы соягъан заманда. Айрыча къойну соймакъ артыкъдыр, етти адам болуп, например, гьайвангъа къошулмакъдыр десе, къардашлар. Гьайванны сатып алагъан заманда сёйлеме, айтма тарыкъ бола: «Сюннет къурбан, иншаллагь, къурбан сояжакъман байрам гюн болгъан заманда, ярамаса байрам гюн болгъан заманда соймагъа гьайван аламан, яда шу байрам гюнге соймагъа деп айтып алагъан гьайваным», — деп айтып да сёйлеме герек. Сюннет къурбанлыкъ, иншаллагь, къурбан сояжакъман, яда байрам гюнге сойма гьайван аламан. Эгер бу мени къурбанлыгъым деп айтсагъыз, шо къурбанлыкъ, къардашлар, борч къурбанлыкъ болар. Борч къурбанлыкъ болгъандан сонг, шону сойгъан, шону уьюндеги адамлар шону этин ашама гьарамдыр. Полностью садакъа этип, пакъырлагъа, мискинлеге, именно закат сюегенлеге къурбанны этин бермеге борч болар. О саялы олар оьзюбюз де къоллап, оьзюбюз де ашап, башгъалар да ашасын деп айтып, сойгъан сойсагъыз, сюннет къурбанлыкъ деп айтып, шулай сёйлерсиз. Ондан къайры, къардашлар, къурбанны сойма герек гьакъылы балыкъ етишген, совершеннолетний болгъан адамгъа къурбан соймакъ суннат деп айта. Амма гьакъылы балыкъ болмагъан гиччи яшлагъа къурбанны соймагъа ярай буса да, суннат тюгюл деп айта бир-бир алимлер, бирлер айта суннат деп айта. Алимлер арасында разногласия бар саялы, шу бола туруп, конечно, гьакъылы балыкъ бар адам предпочтение этсе яхшы бола. Амма гиччи яш саялы къурбан соя буса, къурбанлыгъы бола. Тек гиччи яшны атындан сёйлеп болмайгъан, англатып болмайгъан, яхшы-яманны айырып болмайгъан яш саялы къурбан соя буса, къардашлар, шо заман шону атасына да, дедушкасына ихтияр бере шолай яшны атына къурбан соймакъ, башгъалар ихтияр бермей. Шолай яшны атына сойгъандан сонг, шону атына сойгъан къурбанлыкъны да оьзлеге ашамагъа ярамай, къардашлар, борч болгъан къурбанлыкъ болуп токътай, шону садакъа этип, пакъырлагъа, мискинлеге, именно закат тийген агьлюге бермеге тийишли боладыр, къардашлар. Тек булай къурбанлыкъдан эсе, нюзюр этилген къурбанлыкъны садагъасы 70 керен артыкъ боладыр. Эгер де нюзюр этсе, мен оьз-оьзюме нюзюр этемен шу гьайванны къурбан этип соймагъа деп айтып нюзюр этсегиз, савабы да артыкъ бола, тек полностью оьзюне бир зат да къоймай, ожагъына бир зат да къоймай, барысына пакъырлагъа, мискинлеге уьлешмеге борчдур деп айтып эсгерип геле, къардашлар, бу къурбанлыкъны соймакъ гьакъында. Оьзю къурбанлыкъ соягъан заманда бола туруп, къулагъы да гесилмеген, къычуву ёкъ, гёзлери гёреген, сокъур тюгюл, акъсакъ тюгюл, шулай сав къойну сойсун деп айтса, къардашлар, шо да къурбанлыкъгъа тиймейдир деп айтып эсгерип. Гьасили калам, мишиклеге, итлеге берме яраймы, яда ярамаймы деп айтып, шулай постоянно соравлар тувула, къардашлар. Шагьамат къади Ажам китапда, Ажам магьалда язгъангъа гёре, бусурман тюгюл адамгъа, итлеге, мишиклеге къурбанны этин берсе, шо берген чакъы этни базардан сатып алып, пакъырлагъа, мискинлеге берсин деп айтып эсгерип. Магьаммат Мухтар гьажини ваъзасын, насигьатын тынглагъан эдим, къардашлар, о айтгъан эди, мишиклеге, итлеге де ашамагъа да ярай деп айтып. Арагъында охугъанлар арасында разногласия бар буса ярай. Мишиклер шариат китапларда охуп, мен шону гьакъында язылып мен гёрмегенмен, къардашлар. Сонг, Аллагь буюрса, тангала, эртен 6-гъа 15 минут ишлеп, моллалар 15 минут алда шунда межитге гележек. Иншаллагь, халкъ, жамаат эртен сагьат 6-гъа ярымгъа шунда межитге гележек байрам намаз къылмагъа. Байрам намаз къылмагъа деп айтып гелгинче алдын жувунарсыз, кийинерсиз, гьали байрам намазгъа деп айтып ният этип, бола туруп акъ опуракълар гиерсиз, таза опуракълар гиерсиз, гьали кюйде гьазир болуп, 6-гъа ярымдан шунда биз башлайбыз, къардашлар, такбир салмагъа. Такбир салмакъ, къардашлар, бугюн маркача намаздан сонг, дагъы бугюн дагъы уьч де гюн, дёрт гюн болуп токътай дагъы. Дёрт де гюнню узагъында гьар борч намазны артында, сюннет намазны артында такбир салмакъ суннатдыр. Ким намазны артында такбирлер салса, «важабат лагьул жанна», шу адамгъа женнет борч болур деп Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадислер бар. Такбирлер салажакъбыз, такбирлер салып битген сонг, иншаллагь, ваъза-насигьат болажакъ, насигьатны артында байрам намаз да болажакъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда биз этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Башгъа соравлар бар буса, салату жаназа, жаназа. Вакиллер жума намаздан сонг тутарсыз, салма масъала бар. Исмаил. Тангала 10-ундан байрам. Тангала, Аллагь буюрса, байрам 10-ундан. 10-ундан байрам. Бугюн 9.